ngaphi etheni zawuphatha uvuyo uzuphatha uvuyo uzuphatha sekusele insuku ezingaphi uvuyo uzuphatha uvuyo uzuphatha uvuyo uzuphatha sekusele insuku ezingaphi uvuyo uzuphatha uvuyo uzuphatha uvuyo uzuphatha sekusele insuku ezingaphi Masibuleleni bantu bakuthi. Bantu bakuthi ndiyathemba apha noko kugcwele abantu abathetha ilwimi lenkobe. Enqondo ke inoko anawusokola ndibe nditabalaza ndithetha ilwimi lesilungu. Ngoba elwimi lesilungu ngamanye amaxesha liyasibhida. Umyalezo wam funeka ungqale ngqo kulutsha ngamandla namhlanje. Okokuqala mandithathe elithuba ndibulele uThixo ophakathi kwethu namhlanje ngokomoya nangokwenyama. Ndithi mandibulele izitaka ingilosi zamapostile ezithembejeje namhlanje apha kwelibala zidibene zithe zawuva umyalezo osuka kubawo osiphetheyo nakubawo osikhokheleyo zeza zonke mbambo zone zohlabathi zazoqwala kule ndawo sikuyo namhlanje. Ndibulela neenkokheli ke ezikhoyo phakathi kwethu ezezinye imibutho. Andizuyikhankanya ke ngokonga ixesha, kodwa ke ndifuna ukuthi yonke imibutho ekhoyo phakathi kwethu siyayibulela kwaye sayamkela. My brother Marius Fransman do understand Xhosa, so I won't interpret my message. So there is no need for me to speak English. So I did welcome him. Ndifuna ukuthi zithaka zikaThixo xa silapha namhlanje funeka sikhumbule amazwi uThixo awathetha kuthi siseBhayi, awathetha kuthi siseDurban, esithi ngo-2024 i-ANC ayizuliphatha elizwe. Ababekhona ke ngoko bazawumapha namhlanje babe ngamanqina. Bakhona ke phakathi kwethu uThomas
abantu abafuna baqale babone phambi kobezo zinto zenzeke. Namhlanje sikule ndawo sithetha kule ndawo umyalezo usawufumana nangoku ANC aliphethanga elizwe walikhupha sisebhayo bawo wathi lamasela ayawuluza ayaphuma elawulweni ngo2024 kwenzekile ke oko onokukhanyela andiyazi ke uyawuba ukuthetha ntoni. Bathanjiswa abakaThixo abantu bakuthi bantwana bomgquba funeka sizibuze phansi kwezinto ezenzeka kweliphondo laseNtshona Koloni, ubundlavini, ukubulalwa kwabantu mihla le veki le xa kuphela iveki iitaxi ziyathontelana ziya emakhaya kungcwatywa abantu abamnyama abahlala kweliphondo ababulalana nayo. Funeka sizibuze thina sizizicaka zikaThixo singabantwana bakabawo ba yintoni imisebenzi yethu kwindawo esihlala kuzo. Kutheni abantu abamnyama bebulalana kangaka nje kweliphondo? Yintoni unobangela abantu abamnyama bebulalana kangaka kweliphondo? Impendulo ke ikhona, kodwa inida abantu abakwazi uzingisisa nabakwazi ucingisisa bazoyazi into yokuba lo mbulalwano ungaka eWestern Cape yenye yeagenda zepolitics ekhoyo ehlohlwa nebaselwa nephembelelwa ngabantu abamhlophe abadampa iziyobisi kwindawo esihlala kuzo, abadampa imipu kwindawo esihlala kuzo, sijike sibulalane sodwa kuba beyazi into yoba umuntu omnyama xa ethe wafumana ixesha lozinza wacingisisa waqiqa wasebenzisa ingqondo yakhe uye asebenze ngokumanyana, nto leyo enophela isisigrogriso okanye i-threat emandleni wombuso wabantu abamhlophe abaphethe kweliphondo. Ithi ke loo nto leyo into ezenzeka endaweni esihlala kuzo azenzeki ngempazamo, zizinto ezenziwa ngabomu ukwenzela abantu abamnyama bangonwabi, ukwenzela abantu abamnyama bangcungcutheke, abantu abamnyama bangakwazi usebenzisa ingqondo yabo baqonde into yoba mabalithathe eli lizwe libuyele kubo. Ungajonga kwindawo esihlala kuzo singabantu abamnyama sihlala kwindawo ezifana neendawo zehagu, ingathi sizihagu kwindawo esihlala kuzo, sihlala ebugqwayibeni. Xa kuthethwayo ke kuthiwa eli phondo lelona phondo eliphetheke kakuhle kuwo wonke amaphondo waseMzantsi Afrika, nto leyo siyazi into yoba yintsomi leyo, ubuxoki obo. Liphondo njani elirayithi apho umuntu omnyama ebulawa everyday? Ngemini endaweni enye kuyakwazi ubulawa abantu abayi7, ngemini endaweni enye kuyakwazi ubulawa abantu abayi10. Ungatsho njani ke ngokuthi indawo enjalo yindawo ephethwe ngobulungisa, yindawo elungileyo for uhlala abantu? Loo nto iyaxelela into yoba urhulumente omhlophe ephethe kweliphondo ufuna ukhupha abantu abamnyama kweliphondo ababuyisele Eastern Cape kuba besithi xa bethetha eli phondo ayilo phondo lethu, apho sibhilonga khona sibhilonge Eastern Cape. Ngamampunge ke lawo, ngoba lo mhlaba abawaziyo bayawazi ukuba ngomnye womhlaba wawuphantsi komkumkani uRharhabe owayo wawunika unkosi yamntu, wamnika ukumkani uNgqika. Emveni kokumkani uNgqika yanguNimaqoma ebhizi esilwa kulo mhlaba, esilwa ke kunye naba bantu basuka kulamazwe asentshona ekunye nomnye waba bantu kuthiwa ngamaXhoyi namhlanje, kodwa ke yayingamaXhoyi namaXhoyi ke ngelo xesha namangqunukhwebe besilwa belwela lo mhlaba bekhusela elizwe uba lingathathwa ngabantu abamhlophe. Bathathwa abantu bethu bayojulwa kule mihlaba kuthiwa namhlanje sisuke Eastern Cape. Xa silapha sizanga ngempazamo sizothatha umhlaba wethu
owaxuthwa kokhokho bethu. Sifuna ukuthi ke bantu bakuthi xana namhlanje i-ATM ilapha iyenze lo mnyadala ungaka, sisonke masimkeni siphakameni kwindawo esihlala kuzo, solungisani kwindawo esihlala kuzo, sike silungise ukuhlala. Ukuba i-servant of the people ke uba sisicaka sabantu, ayikuba sisicaka sabantu only ekupheleleni apha kule ndawo okanye phambi kobawo. No, indawo ohlala kuyo masiyeni kwindawo esihlala kuzo, sihambeni siyokulwa silwe aba bantu basetyenziswa ngabantu abamhlophe ukwenzela abantu bakuthi bangcungutheke kwindawo bahlala kuzo. Bantu bakuthi siyayazi bakwenyakuzayo siyakunyulo lo masipala. Kubalulekile ke into basisebenziseni leni phansi konwele, siqiqe sike sizameni ngalo lonke ixesha, simameleni amazwi kabawo ahlale sixelela ngalo lonke ixesha ukuba masimanyaneni. Akekho umuntu oyawusimanya ngaphandleni kobawo, akekho umuntu ayawusimanya ngaphandleni kobawo. Umnye umuntu okwazi usidibanisa ngenhloko ngubawo yedwa. Ithi ke loo nto leyo masibe ngumfuziselo wakhe kwindawo esihlala kuzo. Sithetheni umyalezo wokumanya uluntu lwakuthi. Abantu bakuthi bayeke uvotela i-DA, abantu bakuthi bayeke uvotela i-ANC, ngoba i-ANC namhlanje wethu uyathanda okanye uyathatha, iyafana ne-DA, yi-Coke and Coke Light. I-ANC ne-DA yi-Coke and Coke Light. Uba uthi uvotela i-ANC uvotela i-DA. Ufana lo muntu othi hayi mna andiyiseli iCoke ineshuga enintsi rather ndothenga iCoke Light. Kunjalo ke xa uvotela lo mibutho emibini. Ithi into leyo ke bantu bakuthi siyanicela khanihambeni nimamele ilizwi likabawo xa enixelela esithi kwindawo enihlala kuzo lungisani indawo enihlala kuzo, sebenzelani abantu, ibani sizicaka zikaThixo. Masibe ngumzekelo ebantwini ngokwenza. Masike siyekeni utywala abantu bakuthi, lutsha lakuthi masike siyekeni utywala. Utywala lizusisa ndawo, utywala buyasitshabalalisisa. Abantu abamnyama ngabona abantu abasela kakhulu. Ukuba sifuna ubomi obude sifike kwi-age kabawo, masiyekeni utywala nathi awufana naye. Abanye bethu xa benohlala ecam kwakhe ingathi ngamaxhego, ingathi yena ngumfana ngenxa yendlela esiziphethe ngayo. Ithi loo nto abantu bakuthi masibe nendlela zoziphatha, sizixabise, sizithande, ngoba loo nto iqala apho. Amandla, amandla, ndakazungula uqhube kakuhle lo msebenzi. Ndiyabulela. Without wasting any time, let me call upon Comrade Marius Fransman. Thank you. Over to you, sir. Amandla! Amandla! Leadership of the ATM, the spiritual father, also somebody that I revered so much, Chief Apostle, President of the ATM, leadership of Umkhonto weSizwe, leadership of the Land Party, and other formations present. Let me say that the unity of the poor, the unity of the working class, the unity of the oppressed is much more important today than it was yesterday. I'm standing today, I'm not on the program. I was just quickly invited because when the Chief Apostle, as my father says, is in Cape Town, who cannot come to his side? So to the ATM and the TICC, we want to say
You are blessed because every time that the chief apostle is here, the showers of blessing is taking place. Because every time that I think of him, I think of rain. And rain is a blessing in Africa. Not so long ago, a few months ago, when I reflected on what's taking place in the world, what's taking place in Africa and in South Africa, we realized that the new liberal agenda, a reactionary agenda, has found its threshold in the African National Congress, which we come from. We understand that the ANC of yesteryear and the ANC of today is not the same. We understand that, as my brother earlier said, that when one looks at the policies of activation in Parliament of the DA and the ANC, it's clear that the ANC is dying a slow death. What we need to do, and last year, I've decided to initiate an organization called the People's Movement for Change, PMC. It's founded on the premise that people are linked to families, linked to communities, and should find opportunities. And therefore I want to say that ideologically, policy-wise, internationally, because we stand on the side of Russia, we stand on the side of Cuba, we stand on the side of Palestine. I am concerned that the division amongst, or should I say, the various differences of various formations leads us to an environment that there's too many parties with similar objectives, but in various corners. And the fact that the ATM could bring us today here, even whilst we're in different spaces, it tells a lot. So I want to end off by saying that the Western Cape has at least 48% people from the colored community, at least 38% of the black African community, approximately only 16% of the white community. The DA in 2016 got out of 25 municipalities where they directly had elections, they got 18 out of that 25. In 2021, the DA only got 7 out of 25 directly 50% elected. So my message is that the DA indeed come 2026 in the Western Cape only will have 1, and if not 1, North municipalities directly elected. So the opportunity is major. What stands in front of us is the unity of the masses of the black African community in the Western Cape and the colored community. And the colored community, the descendants, we are descendants of the Khoi, we are descendants of the Sun. I am a proud descendant of the Khoi community. And hence, yesterday we had a victory celebration with Russia at the castle, and we said it's now time that we bring the indigenous communities, doesn't matter the color of our skin, but the indigenous community into a unified approach. So to the president of ATM, I want to say we are standing ready to partner, to engage, so that we can go street by street, area by area, block by block, to make sure that services are delivered, water, sanitation, electricity, land, because land issue is a mega issue. Those are the issues that we'll take. And we are asking of yourself to support the organization here and to make sure that the halls of Jericho come end of 2026
that the deer in the Western Cape will be falling. Amandla.